Malawi Today. Tikulandireni ku program ya MBC Exclusive ndipo program imene lero tikhale tikucheza ndi nduna zofalitsa nkhani yomwenso ndi mkulu ofalitsa nkhani za boma mdziko muno olemekezeka a Shadrack Namalomba MP. Ndakulandirani ku program anduna. Hayi tithokoze kwambiri ndithu kwambiri. Tikufuneni mafuno abwino umene mwasankhidwa unduna umenewo. Ife tithokoze. Komano kuthokoza kwaukulu tithokoze a president athu a dziko lino, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa pali ana ambirimbiri amene ali nawo amene so anakakhaso otha kuti angati kugwira ntchito imene ku nduna wa kufalitsa uthenga, koma chinakomera iwo kundisankha ineyo. Ndithokoze chifukwa nthawi zina ukakhala munthu osathokoza zambiri zonse zimabwera ya. Ndithokoze chifukwa chakuti ndaona ngati ndi mdalitso waukulu kuti Mulungu wayankhula mwa iwowo so nkuvomera ndi kundisankha ine. Ndithokoze kwambiri ndithu. Komanso ndikathokozeso amalawi wonse chifukwa tu mwina izizo za unduna sinakatheka panakakhala kuti amalawi sanasankhe Professor Arthur Peter Mutharika kukhala president wa dziko lino. Ndenso amalawiso tathokoze chifukwa cha kusankha bwino, kusankha Professor Arthur Peter Mutharika kukhala president wa dziko lino. Ndi anduna choyamba inu ku nduna umene umatsogolera kwambiri nkhani zofalitsa nkhani zonse za boma. Mweka ndondomeko zotani kunena kuti amalawi azilandira mauthenga oyenerera komanso mu nthawi yoyikika? Titero kuti masomphenya a president athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, masomphenya amenewa aliso mu manifesto achipani, komanso masomphenya amenewaso aliso mu dziko letu mati 20 Malawi 2063. Masomphenya awa kuti dziko lathu lino lidzakhale lakuti aliyense akutengapo gawo, aliyense akutenga gawo kuti dziko lino likhale ndi katundu kapenanso likhale ndi ndalama, likhale ndi zinthu, tisamakhaleso anthu osauka, tichoke ku umphawi, tikhala anthu odzilimbikira, komanso tikachite bwino, tikakhale anthu otino tili ndi katundu tiso pa ife tokha. Ndiyeno kutino zimenezo zitheke, ife wakundunafe unduna otino timafalitsa mauthenga, komanso njira za mauthengazo kutinonso zikakhale za makono. Nditayika ndondomeko zabwino, ndondomeko zake nizoti kufuna tikafikire Malawi aliyenseyo ngakhale kumudzi tikamufikire. Kumeneko pali njira za makono za intaneti zikafikeso kumudzi. Padakali panopa si anthu ambiri amene angamalandire mauthenga kudzera mafoni, ambiri tu mafoni alibe, komanso mafoni akeso mwina ndi aja akalekale aja kuti sangapite mwina mwake ukapanga kapena ma email kapena kuona pa Facebook kuti chitika ndi chani, kapena AI kuona so njira zosiyana kuti no mene mauthenga osiyana kapena kuti afunse pakhaso kuphunzira atu njira zimenezi, kuphunzira za sukulu na zoterozo zimenezo singachitike. Ndife yakunduna kwathu tapatsidwa no mphamvu yaikulu yakuti tikakhale no patsogolo ngati adindo tikaonetsetse kuti uthenga wa kapena mauthenga akuwafikira amalawi ndipo akuwafikira pa nthawi yake, komanso uthenga usakakhale uthenga wowanamiza kapena kunama ya tizikafotokozera bwinobwino, komanso ukafika kumene ukafika kumudziko ndi pali njira imene ndafotokozera muja ndi ma project amene tikupanga ukuti no tikafikira malawiwo. Kuli masukulu amene tikuyika internet kumeneko, masukulu kwana 2000 tukayika internet kumeneko, komanso kuli malo okwana 1000 amene kaya ndi misika, kaya ndi kuchipatala, kaya ndi mabwalo osiyana monse muja mukakhala no internet kuti munthu atha ndithu kungotenga foniyo ndikuona kuti chikuchitika ndi chani, kapena so kuimba foni kumene ndikumayimba ndikumayankhulana ndi munthu amene akufuna kuyankhulana naye. Izi ndi ndondomeko zimene tayika kuti ulendo umene mu 5 years tionetsetse kuti Malawi aliyense akutengapo gawo ndipo mauthenga akumfika, ndipo yeso mauthengawo akutha kuperekaso kwa anthu ena. Mauthengawo otino tikathandizane tonse kuti kakhale no dziko labwino lopeza bwino kutsogoloko. Ndetu mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amene amakhazikitsa kukhala mtsogoleri wa dziko lino anakamba kuona kuti amalawi tikuyenera kusintha kaganizidwe kapena kachitidwe ka zinthu kuti dziko lino lipite patsogolo mogwirizana ndi masomphenya amene iwo ali nawo. Inu nduna wanu
mulo wapo bwanji ndipo kwenikweni amatanthauza chani? Tiyambe ndikutanthauza kuti amatanthauza chani. Ndizoonadi a president athu ananena kuti tisinthe kaganizidwe kathu, tisinthe machitidwe athu a zinthu, tisamaziderere. Anayankhulaponso pa nsonkhano ina wake amanena kuti mumati sizingatheke zimathekatu, kusonyeza kuti kaganizidwe kuti kuziderera kuti sizingatheke, kudzikayikira kuti yayi kuchokera ku opposition kapena kuti kuchokera pamene mavuto akukwera kapena uli kuvutika mwina mwake sungachiteso bwino ndipezeka kuti ukhala pabwino. Kusintha kaganizidwe. Ndi ife a Malawi pamene tili pa mavuto azachuma, mavuto akusowa chakudya, ndalama katundu akukwera, zambiri zikutichitikira. Uthenga uso ngofunika kwambiri wakuti tikasinthe kudzikayikira, tisakadzikayikire. Dziko linonso titakulichita bwino kukhala bwino, koma ngofunika tikagwire ntchito. Kuti tigwire ntchito imeneyo pali zimene zimachitika mmenemo. Muona kuti wina akati akagwire ntchito ayi amene ndafiti, akati achite bwino amene ndafiti, iyayi mwana akapitisa mwana ku sukulu, iyayi banja limenelo ku sukulu kwa mwana akapitisa ku sukulu ayiso amene ndotamba, mwana yonso akamakhala kuti ku sukulu akuphunzira bwino umva kuti iyayi mwana amene so ndotamba. Chilichonse timachimwina mwake mbali nayo zochita bwino, success kapena kuchita bwino, timakuganizira kuti pali mphamvu ina yake ya usatana imene ili pafupi pa zimenezo. Kusintha kaganizidwe. Komanso kuganiza kwina kumene kumene anakufotokozera a president athu nkhani yakuti tikalowa mboma, kumene tikalowa mboma kuti tinakasita choka ku opposition, anthu amaganizira kuti kuboma ndiye kuli ndalama, kumene koko ndiye kuti kumakhala ndalama za nkhani zakuti mukakalowa kumeneko muzikapanga zoononga ndalamazo ati chifukwa ndino aboma. Komanso ena amatengerapo gawo popeza kuti ndi president yongwa chipani chawo ndi amayenda kumayenda m'midzimu kapena m'matauni kumafuna kuopseza anthu kuti ifeyo. Zinthu ngati zimenezo nzimene akunena nkhalidwe oyipawo tisinthe kaganizidwe kuti titha kukakhala kwatumikira anthu ngati mboma. Anthu osakhala kuti azizunzika ayi, anthu asamaopsezedwe ayi, komanso osakaononga ndalama kupita kumeneko ndi kukatumikira bwinobwino a Malawi. Izi ndi zina zimene a president amakhala kuti akukhala kufotokoza. Ndi ife yakunduna kwathu ndiyo ndi nkhani yoti ngasife ndi amene timapereka mauthenga ngofuna noti afikire a Malawi ndi kuwauza kuti aona nito apo kuti tikafike ulendo oti tikakhale dziko lakuti ndilolemera. Tiyeni tione nkhalidwe umenewo umaganizira za umfitiwo. Tiyeni tione kuti kodi sima ndi chakudya, kodi akati mwamuna mpamimba ndiye kuti mwamuna pamimba apo sisima, akati mwamuna ndi sima angokhala sima yokha. Tionenso kuti pali zina zimene tingamachite. Ndi ife ndo wathu ndo makafikira a Malawiwo ndikuwauza kuti kudya atu sisima yokha ayi, kudya sisima yokha. Komanso kulowa mboma susonyeza kuti mudzikaba mmene momo ayi, kapena sukulowa mboma sudi mukanyoza anzanu amene mwapikisana nawo ayi, sudi mukanyoze izizo. Komanso sikuti sakagwire ntchito, tiyeni tikagwire ntchito, sikuti zingokhala kudikira kuti ati boma litipatsa chimanga ayi tilandira mwakuti osagwira ntchito. Ifeyo ndi udindo wathu wakupita kwa Malawiwo ndomakafotokozera ubwino wakuti tisinthe kachitidwe kathu. Cholinga chake nafenso tidzakhale ngati mayiko ngati mmene kuli ku South Africa kuja, anzathu aku Nairobi akuchita bwino, anzathu aku Rwanda akuchita bwino, ku Singapore kuli mayiko ngati a Singapore. Nafenso ndizotheka nawonso ali mavuto ngati amenewo, koma anasintha kaganizidwe kawo kachitidwe kawo ka zinthu. Ifeyo ngati akunduna, ifeyo ndeti pamenepo ndeti malowerera tikupita maunduna osiyanasiyana, kaya ndi ku agriculture kumene koko ndi uthenga umenewo, kaya ndi ku health kumene kokonso ndi mauthenga kumeneko. Mauthenga ndi amene angasinthe akamva anthu uthenga ndikuona kuti ya zimene tikupanga zolakwika asintha kachitidwe kawo. Ndi ife tili paliponse pamene pali anthu, paliponse pamene pali maunduna osiyanasiyana kuti tikathandizire kuti tikasinthe maganizidwe awo ndikuwapatsano maganizidwe anyuwani. Mwakambapo inde komano timafuna mufotokoze mwatsatanetsatane nkhani imene ananena professor yonena kuti sikuti mene asankha anthu maudindo kandi maunduna ndikuti ndi nthawi kuti adye
inu mungakhuleko zotani pa nkhani imeneyi? Nanga si ningo upheraso mphongo kutsindika ndi mmene taonera chuma cha boma mmene chaonongekera m'mbuyomu, ndi mmene taonera maboma a m'mbuyomu. Chifukwa kunena pano tinene chonchi, a president athu Professor Arthur Peter Mutharika abwera mwa mtundu wina mosinthika. Chipani cha DPP chabwera mosinthika, si chakalekalenso yani. Ndiye tikamatengera ndi makhalidwe a m'mbuyomu mmene mujatha mmene kunali ati ana adati matenga manamba plate ana adati, cholinga chake kufuna kuopsezera anthu. Zimene zozo ayi, ulendo uno tikuti ayi. Ndiye uthenga wakuti tikalowa boma musuka haja iyayi, it's not time to eat, ndi nthawi yokagwira ntchito ukatumikira Malawi. Titsimikizire kuti ifeyo ngati akunduna uthenga umene onde tikupiteka paliponse, tikugwirizananso ndi zimene ananena president athu, tikuonjezeraso pamene fapa ndi khalidwe oyipa umene cholinga chake chimafuna amanena kuti apopeza kuti mwalowa boma munagwira ntchito, anthu tavutika kugwira ntchito kuti tilowe boma tikaje so pano nthawi yakwana yokudya. Kodi ukaja pamene tikugona pa filling station udya chani? Ukaja pamene anthu akugona ndi njala mukadya chani? Kodi mukaja forex kulibe mukadya chani? Loko ng'ombe imene ikamakhala kuti yankaka timadikira ng'ombe ija yambira nene pakayi kenaka nkaka ondu kumakakama, koma mukakama nkaka ng'ombe idakali yoti sinjoonda sizingatheke. Nde mtima woti tikajewu ndi mtima ndakufotokoza kusintha maganizidwe. Tisamapange mtima one kuti ukaononga, tigwireni ntchito Amalawi atisankha tikathani ndi mavuto osati tikaje. Mmene ndina choncho poto suti kapena munthu ndi kuti ungathogona ndi njala ku nyumba, ukagwira ntchito munthu uyembekezera kuti ulandire kanga chepe. Moyenera ndi magwiridwe ntchito ako, koma osati kumakapakula kumakaba. Tikati time to eat kapena anthu afuna akaje ndi nthawi yoti afuna adzikaononga. Mwina umakapanga ma contract, kumakapanga izi zoononga ngati mapangira maboma ambuyo muja. Ndi ife za maboma ambuyo mutu kuti ayi ife ndi boma la Nyuwani, boma la Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi mbiri yakale yapita, ife munduna wathu ndi kwafotokozera anthu kuti zimenezo zapita, ulendo uno ndi wa Nyuwani. Nkhani soto yogwirizana ndi zomwe mufotokoza pa nkhani yakatangale, Professor anafotokozapo sona kuti sakufuna katangale m'bomamu. Unduna wanu muonetsetsa bwanji kuti uthenga umene ukufalikira ponseponse? Katangale amachitika mu njira zingapo, ndipo kuti zimenezo zichitike njira zimenezo pamakhala kuti no kagwidwe ntchito kake kakupangitsa kuti anthu adziba. Tiyambe chonchi m'bomamu mapezeka kuti no pamakhala akuti ndondomeko kuti ukapange ukapeze license akuza lowani ofesiyo lowaniso ofesiyo, mukatuluke mukalowera ofesiyo, mukalowe ofesiyo. Kenaka pakutha pa tsiku upeza kuti palibe chachitika, upeza kuti kumene kuja mukuyima pa nzere uja kumaona wautali. Ndondomeko za kuboma, bureaucracy zochedwetsa zinthu. Komanso corruption yo kapena katangale amabwera pamene no pali njira zoti sizabwino zakuti munthu ukaba kapena ukapanga katangale njirazo palibe okulula kapena kuti sungagwidwe. Kululako ndi information iyo ndi mauthenga ndi undunawo. Komanso njira zimene tunena kuti njira zobera zoti zinthu za mandondomeko zake zakuti zotalikitsa kuti anthu no mpaka na amango khala azingozunzika umeneko, unduna wake ndendo no communication technology. Tikabweretse njira za makono zakuti munthu akafuna kulandira chithandizo kaya kuchipatala asachiro khala pa line nthawi yayitali, anthu adzigwiritsa ntchito njira za makonozi mwina mwake kufikira kuti ya ndibwera nthawi yakuti ndikulemberatu pamenepo makhala kuti waloweratu pa system paja iya ndizapanga passport yanga upangiratu udzangofira kutenga mwina. Tione anthu amene amapita ngati amene amapita kukapanga ma visa ku American Embassy umangopita tu kumene kuchakufusa mafunso koma zonse umakhala waperekeratu kale ku nyumba. Njira ngati zimene zozo zimene no zingathandizenso kuti no kuba katangale asamachitike. Komanso mauthenga tunenawo information kapena tikanena kuti access to information, uthenga uja udzienda anthu adzitha kufufuza kuti awa apanga chakuti awa apanga chakuti. Anthu ifeyo nakunduna afe tizikhala kuti noti kapena tinena kuti anthu osameti magwira nawo ntchito akhale ndi maufulu otatha kumafufuza ataso kumalemba zimenezo.
inu ma journalist amene muzitha kumalemba komano kumapezeka kuti ino ngati tili ndi environment kapena kuti machidwe kuti anthu olemba onse ali ndi mantha oti sangathe kulemba, corruption imachitika. Komanso ngatinso tilibe njira zabwino zoti anthu uthenga ukafikire bwino, corruption imachitika. Ndiye ife tigwirizane nawo nda president kuti ino mboma si nthawi yokapanga katangale, ndipo katangale akathe kuti athe ife tikhala titengapo gawo lalikulu ngati unduna ofalitsa mauthenga. Tizifalitsa mauthengawo akuti awo mene akuonekeramo awo mene adalowa mbomamu ngati analowa mboma adali galimoto imodzi koma pano ali magalimoto 10 azitenga kuti ndi information yomene azitenga kuti ndi anthu azilemba. Tikamatero tikamafunsana mafunso ngati amenewa kumayankhulana chonje mupeza kuti anthu asiya kuba chifukwa chani information tikugawana bwino. Ndiye ife titengapo mbali pa nkhani ngati imeneyo.